Anđela Đuričić nakon raskida sa zvezdanom slavnićem pokušala je da objasni Mikici Bojeniću da se ne osjeća dobro, zbog čega je počela da drami, kao i inače, te je kroz suze pretila da će nauditi sebi. Ljubavnica je poznata po ovim skečevima koji joj uglavnom nisu prolazili, pa su mnogi zadrugari mišljenja da ovo radi kako bi privukla zvezdanovu pažnju, odnosno izazvala saželjenje nema vas, sad neće ni mene biti. Sad ćete vidjeti kakva ću biti. Mene niko ne može da razume. Posle svih ovih sranja, ovaj nesrećnik mi kaže da nije za vezu sa mnom. Ja ću da se ubijem. Moraš da me shvatiš da ne mogu. Kakva kazna, ja ne mogu da ti objasnim. Ne mogu više da izdržim. Nisam zaslužila sve ovo. Grcala je Anđela u suzama. Bog me kaznio za sve. Zbog jedne greške koju sam napravila. Pogotovo ne da mi ovaj zbog kog sam sve ovo uradila govori ovo. Ja više nemam snage. Pusti me mikice da budem sama, to je najbolje za mene. Rekla je Angela.